here, please exit through the front door on the right side. 次は旅の橋を絶対に止まります。Next station is 絶対。まもなく絶対です。降り口は一番前のドアの右側、前ドアの右側です。We will soon make a brief stop at 絶対。Passengers arriving here, please exit through the front door on the right side. 次は三井の水が岩井水表に止まります。日本三大恐竜道の入線道への最寄り駅となっています。Next station is 岩井水表。まもなく岩井水表です。降りる際は交通の段差をご注意ください。Arriving here, please be careful not to forget anything when you leave. まもなく岩泉本に到着です。岩泉本から町民バス龍泉洞経由岩泉消防署前行きは駅前バス乗り場より10時9分の発車です。下りです。
お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。降り口は一番前のドアの右側、前ドアの右側です。We will soon make a brief stop at Fudai. Passengers alighting here, please be careful not to forget anything when you leave. Exit through the front door on the right side. この列車は陸中野田方面、富士行きです。ワンマンカーですので、お降りの際は一番前のドアをご利用ください。列車内はトイレ、電気を含め全て禁煙です。また、携帯電話はマナーモードに切り替えの上、通話はお控えくださいますようお願いいたします。次は海の香り、白井海岸に停まります。This train is a local train bound for Fuji. This is a one-man operated train. Please exit through the front door and pass the fare or ticket with the boarding zone ticket to the driver. Smoking is not allowed on this train. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. Next station is Shirai Kaigan. Please stop at Shirai Kaigan. Passengers arriving here, please exit through the front door on the left side. 次は義経の井の堀内に停まります。源義経は平泉で自害したと伝えられていますが、岩手県には平泉を来出して時代を立ったという義経北方伝説があり、梅取神社には義経が江戸地へ渡る途中に立ち寄り、航海の安全を祈願したという伝説が残っています。Next station is Horinai. まもなく堀内です。降り口は一番前のドアの左側、前ドアの左側です。We will soon make a brief stop at Horinai. Passengers alighting here, please exit through the front door on the left side. まもなく堀内です。降り口は一番前のドアの左側、前ドアの左側です。We will soon make a brief stop at Horinai. Passengers alighting here, please exit through the front door on the left side. お
のように野田玉川に止まります。平安時代の歌人西条が多摩川海岸の景色の美しさに惹かれてしばし東湾を結んだという伝説が残っているところです。Next station is 野田玉川で一番の車窓を楽しめるところです。北を流れる秋田川は秋には鮭の遡上が見られ、山側には鮭の深上があります。またこの川は日本有数の清流で川真珠鯛の生息も確認されています。日本最長の鍾乳洞と言われる秋田洞はこの川の上流にあります。こちらの秋田川橋梁では列車の速度を落として通過しております。野田玉川です。降り口は一番前のドアの左側、前ドアの左側です。We will soon make a brief stop at 野田玉川. Passengers alighting here, please exit through the front door on the left side. 降り口は一番前のドアの右側、
前ドアの右側です。We will soon make a brief stop at Rikuchu Noda. Passengers alighting here, please exit through the front door on the right side. お待たせいたしました。9時行き、まもなく発車いたします。次は縄文の花、陸球梅、陸球梅に停まります。Next station is 陸球梅。まもなく陸球宇部、陸球宇部です。降り口は一番前のドアの左側、前ドアの左側です。We will soon make a brief stop at Rikuchu Ube. Passengers alighting here, please exit through the front door on the left side. 次は終点、五発糸、富士に停まります。八戸方面、盛岡方面、二戸方面はお乗り換えです。富士市は岩手県北沿岸の漁業と農業の町で、北限の雨で知られる景勝地、細部海岸があります。古くから琥珀の産地としても知られ、奈良の正倉院にも富士の琥珀が貯蔵されています。The next station is the last stop at Fuji. Passengers heading for Hachinohe, please change trains at Fuji. And passengers heading for Morioka or Minoe, please take the bus. ご乗車お疲れ様でした。あと3分ほどで終点9時に到着です。降り口は前ドアの右側です。お手持ちの乗車券、乗車運賃はお降りの際に運賃箱にお入れください。終点9時からの乗り換えのご案内です。JR 八戸線八戸行きはお隣 JR 富士駅2番線より11時13分、八戸行きお隣 JR 富士駅2番線より11時13分の発車です。八戸線をご利用のお客様はご線橋生上にございます連絡通路をご利用ください。本日は三陸鉄道リアス線ご利用いただきましてありがとうございました。
9時です。お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。整理券、切符、分金は運転手にお渡しください。降り口は一番前のドアの右側、前ドアの右側です。本日も三陸鉄道をご利用いただきありがとうございました。We will soon arrive at the last stop, Kuji. Please be careful not to forget anything when you leave. Pass the fare or ticket with the boarding zone ticket to the driver. Exit through the front door on the right side. Thank you for traveling with Sanriku Railway.